Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Вай хӀокху урокехь дуьйцур ду хандашах, цуьнан билгалонех, нийса язъяран бакъонех, хенех лаьцна. И дерриге а вай йолхалгӀачу классехь Ӏамийна ду. Цхьа а хан билгал а ца еш, дуьххьал дӀа дар гойтуш йолчу хандешан юьхьанцарчу кепах хандешан билгалза кеп олу. Цо жоп ло «хӀун дан?», «хӀун хилла?» бохучу хаттаршна. Масала, ала, язда, деша. Муха яздо цхьана дешан декъах лаьтта билгалза кепан хандешнаш, шайн чаккхенгахь манкхалла йолуш долу? Цхьана дешан декъах лаьтта билгалза кепан хандешнаш чаккхенгахь «на» долуш яздо. Масала, ган, ван, ян, зен. ХӀокху билгалза кепан хандешнийн суффиксаш билгалъяхалур ярий шуьга? Ала, хадо, хадон, ган, зен. Кхеран суффиксаш ю: а, о, он, ан, ен. Вайна хаьа, хандеш кхо хан ю: карара хан, яхана хан, йоха хан. «ХӀун до?», «хӀун хуьлу?» бохучу хаттарна жоп луш, гӀуллакх, къамел дечу хенахь кхочушхилар гойту хандешнаш муьлхачу хенахь ду? Масала, яздо, вогӀу, кӀадло, йохло, тов, лов. Уьш карарчу хенан хандешнаш ду. Дар я хилар къамел дечу хенал хьалха хилар гойтурш муьлха хандешнаш ду? Масала, гайти, гайтира, гайтина, гайтинера, гойтура. Уьш яханчу хенан хандешнаш ду. Пхеа кепе декъало уьш. ХӀинца яхана хан: хӀун ди, хӀун хили, эли, шел ели. Гуш яхана хан: хӀун дира, хӀун хилира, элира, шел елира. Яхана яьлла хан: хӀун дина, хӀун хилла, аьлла, шел елла. Хьалха яхана хан: хӀун динера, хӀун хиллера, аьллера, шел еллера. Яхана ялаза хан: хӀун дора, хӀун хуьлура, олура, шел лора. ХӀинца дагалоцур ю вай яханчу хенан хандешнийн нийса яздаран бакъонаш, уьш муха кхоллало. ХӀинца яхана хан кхоллало билгалзачу кепан хандешнийн орамера аз хийцадаларца: а ене доьрзуш, а эне доьрзуш. Масала, вада, веди, хьажа, хьаьжи. Гуш яхана хан кхоллало хӀинца яханчу хенан хандешнашна тӀе чаккхе ра кхетарца. Масала, туьйхи, туьйхира, сеци, сецира, саций, сацийра. Яхана яьлла хан кхоллало хӀинца яханчу хенан хандешнашна тӀе на кхетарций, орамера мукъаза аз шалхадаларций. Масала, хаьтти, хаьттина, карий, карийна, эли, аьлла, веди, ведда. Хьалха яхана хан кхоллало яхана яьллачу хенан хандешнийн чаккхенгара а дӀа а долуш, цуьнан меттана ера хӀоттарца. Масала, кхоьссина, кхоьссинера, карийна, карийнера, аьлла, аьллера, ведда, веддера. Яхана ялаза хан кхоллало карарчу хенан хандешнашна тӀе ра кхетарца. Масала, вогӀу, вогӀура, олу, олура, теша, тешара, хьоьжу, хьоьжура. ГӀуллакх къамел динчул тӀаьхьа кхочуш хилар гойтуш, хӀун дер, хӀун хир, хӀун дийр ду, хӀун хир ду бохучу хаттарна жоп луш долу хандешнаш муьлхарш ду? Масала, хӀун дер, вогӀур, хӀун хир, шеллур, хӀун дийр ду, вогӀур ву, хӀун хир ду, шеллур ю. Уьш йогӀучу хенан хандешнаш ду. Шина кепе декъало уьш: хила мега хан, хин йолу хан. Масала, эр, эр ду, йохлур, йохлур ю. ХӀинца дагадаийта деза вай, муха ю йогӀучу хенан хандешнийн нийса яздаран бакъонаш. До, во, бо, йо боху хандешнаш, церан гӀоьнца кхолладелла карарчу хенан хандешнаш йогӀучу хене хуьйцуш, чаккхенгара о ене доьрзу хила мегачу хенахь, хин йолчу хенахь ийне доьрзу. Масала, до, дер, дийр ду, хаздо, хаздер, хаздийр ду. Карарчу хенахь чаккхенга ло хӀуттуш долу, иштта цхьана дешдекъах лаьтташ долу хандешнаш йогӀучу хене хуьйцуш, чаккхенгара о уне, оь уьйне доьрзу. Масала, дазло, дазлур, дазлур ду. Го, гур, гур ду. Зоь, зуьйр, зуьйр ду. Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш, цхьа тӀедиллар кхочушдийр ду вай. Ялийначу предложенешкара хандешнаш схьалаха, хаттарш хӀиттош, билгалъяха церан хенаш. Лома хьоьжуш, дино Ӏуьйш гелш, мелха цинцаш даьржа бӀаьргаш чохь, ша бисинчу цунна орцах баьлла, ломах буьйлуш терса йилбаз-мох. ХӀун до? Ӏуьйшу, карара хан. ХӀун до? Даьржа, карара хан. ХӀун дина? Орцах баьлла, яхана хан. ХӀун до? Терса, карара хан. ЦӀахь хӀокху хандешан билгалш кепах, карарчу хенан хандешнех яханчу хенан массо а кеп кхолла. Масала, лаца, лоцу, зе, зоь. Кху тӀехь вай вешан урок ерзайо. Шу Ӏадика йойла, марша Ӏойла.